Ni'n diddordeb mewn arolwg, honestly. Beth yw'r enw'r cys? Sionin. Sionin? Ie. O, na fe. Ysdi Sionin amser i siarad yn ni? Ydy Sionin di goffa fel gwneud un o'r blaen te? Ti di goffa wneud yr olwg o'r blaen? Na, do. Na? Na? Oce. Fysa fi'n cael gofyn am 10 punt genddo chi am wneud yr olwg hyn? Na. Sorry. Am 10 punt i wneud yr olwg? Pam? Achos mae fe gyd yn mynd i ymchwil? Nath chi'n blein atho fi'n dechrau na ddo. So chi'n fodlon talu? Na, do. Oce. Fe ys y bobl eraill wedi talu? Oes, wel, achos bod yn rhan o'r ymchwil hyn, chi'n weld? Sori, nath chi'n pwyntio allan ni. Haid i fynd, diolch. Oce, wel... Fysa Sionin fel yn neud un dros y ffôn neu ar y we, neu? O, yn y stryd. Ar y stryd, o, ar y stryd, oce. Ydy fe'n shei? Pam nag yw'n siarad? Mae o'n nervous. Nervous, digon teg, mae'n fi, so mae'n stopo siarad.